No está ya, se deben reírse. Hasta allá. Claro. Uno no pega un tiro y la otra pega 2 tiros. Me las cambio de lado. Que a este le quedan 2 tiros que termine de gastar la puta bombona. Y yo me pasa lo mismo. Que tiro las bombonas sentado, ¿eh? ¿Un mes? Y me puede tirarlas. No, tía, yo a mí me gusta gastarlas. ¿Y qué es eso? Para gastarlas, si no es disparando a nadie, ¿no? Ya, ya. Sí, aquí, detrás nuestra. Vamos, ¿qué? Está en el lado contrario donde estábamos, ¿sabes? Vamos, ¿qué? Venga, que pito. Al lío. Me cago en Dios. Ay. Paso por aquí. Le he dejado el gas, el depósito del gas allí. ¡Me disparamos, Pedro! Qué asco de escopetas de gas, tío. Qué asco. Sin gas, ¿cómo va a funcionar? Ahora. ¿Eh? No, está en el centro. Venga, que son más y más feos, hostia. Vengo detrás de ti y no te he querido disparar antes. ¿Eh? Sí, hostia. Claro. Es que como nunca llega la bomba, no creo. Hostia. Por donde podamos.
Ay. A mí no me gusta jugar con la escopeta. Para. Hay que darle un toquecito, ¿sabes? Si no se pone, se activa y se desactiva. ¡Uy, he muerto! Al culo. Al culo. Pero que te ha apuntado ahí directo, toma. Me he tirado media hora apuntando, ¿sabes? Venga, que tenemos ahora nuestro contando, ¿sabes? ¡Muerto! ¿Eh? Vale. Aunque por aquí viene también uno. ¿Sigue contando o lo han desactivado? No, sigo contando. Ah, velo, eso es a lo que trata. A ver si se vicia, no es nada más que dar tiro y aquello que cuente. Claro. Estaba ahí, así, están así, y se me gusta. Que tú aguantas ahí, hostia. Mientras que estén retenidos. Vamos. Hostia, estamos todos fuera. Esto... Tenemos que entrar, a ver. Abajo, asómate por ahí.
motor. ¡Venga, tiro! Venga, tío. Venga, tío. ¿Para qué grita eso? Hombre, pues para reírme. Uy. No, tío. Está recargando. Vale, vamos a ello. Venga, pero vamos todos, ¿eh? La rueda es el sitio más complicado que está. Vamos a ir cuatro. Enfrente hay uno. A ver, ¿por dónde viene? ¿Por dónde viene? Ah, ya, ya. Vamos para allá. Vamos. Venga, muévete, muévete. Mientras que está con nosotros. ¡Jujú! Jiji.